Тааттаҕа оҕо көмүскэлин күнэ кэрэ эйгэ, спорт, доруобуйа, дьиэ кэргэн, тулалыыр эйгэ диэн хайысхаларынан арахсан бэрт сэргэхтик ааста. Киин болуоссат уруккутун курдук төһө да оҕо аймах дьоллоох күлүүтүнэн туолбатар, бырааһынньык бэрт элбэҕи ону хапта. Мин Ананий Кононович Андреев скверын уруһуйдуубун. Сахалартан бастакынан инженер теплоэнергетика дипломун ылбыта, коммунальнай хаһаайыстыба наркома эбит. Бу олоро сылдьыбыт сирэ наһаа үчүгэй айылҕалаах. Ону көрөн олороммун кыдьыктыы бэйэтин наһаа араас киһи курдук көрдүм. Ыраас санаалаах, үлэһит, бэйэтин норуотугар бэриниилээх киһи. Аанньа курдук уруһуйу сөбүлүүр оҕолор ону сэргэ ыччат улахан дьон, оҕо саас кэрэ кэмин ытыктанар дьоммутун-сэргэбитин, айылҕа кэрэ көстүүтүн хоһуйар уруһуй күрэҕэр кытыннылар. Биһи выставкаҕа кэллибит уонна уруһуй көрө сылдьабыт. Мин бу уруһуйу сөбүлээтим. Бу хартыынаҕа тыа уруһуйдаммыт уонна манна ыһыахтыыллар игин. Бу гимназия бу проегынан үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Оҕо сайдар сайдыытыгар уопсанан дьүһүн, өҥ, наһаа улахан оруоллаах диибит. Оҕо саас күнүнэн киин библиотека кырачааннарга шарик уонна кинигэ бэлэх уунан бырааһынньык биир кэрэ түгэнин ситэрэн-хоторон биэрдэ. Оҕо көмүскэллээх, дьарыктаах, үлэлээх буолуута бу күн эмиэ болҕомто киинигэр турда. Оҕо туох бырааптааҕын тула уонна бу оҕо быраабын кэстэххэ сокуоннай бэрэстэбиитэллэр эбэтэр ол эбэтэр төрөппүттэр туох эппиэтинэһи сүгэллэрин туһунан ол туһунан аһаҕас эфир буолла. Куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрэ тэрээһин үгүс ыалы сомоҕолоото. Дарина, Вадим Максимовтар иитэ сылдьар көтөрдөрүн, үлэҕэ кыра саастан үөрэнэллэрин үгүс киһи YouTube каналга сэҥээрэ көрдө. Инкубаторга баттатаммыт 15 куһу уонна икки хаһы таһаабыппыт. Кинилэр банан хаҕын, картошка хаҕын, оҕурсу хаҕын игин сиэччилэр. Бу курдук кырачааннарбыт дьоллоох оҕо саастарын биир дьоһун бырааһынньыга Куйаар да ситиминэн ыытылыннар бэрт сэргэх тэрээһиннэринэн толору буолла. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.